kammal tuni-in ah gen kha ding cih Topa in hun lem hong piak takteh, siapa in hong cih a pat ka lungsim ah Topa bang gen leng hoih ding hiam? Tua dan a, bangci dia, i lungzin laisan tak ahi zongin ah tua dan hun ciang, hi ta leh tua dan khawng ah hun ka zat hun khawng tam khol nai lo ahih manin ah, kei zong ka gen ding thei masa lo. Ahi zongin Topa dongin ah, Topa in ah a hoih pen hong gelsak in ah, tuni-in ah eite kisap pen mah Topa in hong pulaksak ding hi cih pen ka upna le ka kihapna hi ngiat hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho mun khat ah pai pah ni in ah, Roma lian 8 a neu 11na na na en un la. Hih lai mun ah, hih Lai Siangtho mun zong i deih khat leh i simsim ngeisa hi in cin, ken hong simsuk ning in ah, sihna panin Jesu a thokiksak Pasian Kha Siangtho note sungah hong om leh, sihna panin Khrist a hingkiksakpa mah in note sunga om ama Kha Siangtho mah tawh a si thei pumpi a hong nungtasak ding hi ci. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat Pun a tua dan hoh deih phial hi. Sai khempeuh hawm, hospital, zato khempeuh hawm mang, kuamah om lo. Am sunsun teng pen mi sa den ei teng tua lo a gina lo dawi dan pen nam vive om. Tua dan pen tuhun pen tua hong ci pianpian kei maw, kei maw. I lungsim hong zingsak ahi. Ahi zongin ah Pasian tate, Jesu a neite pen lungsim daihna om hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi. Lungsim nopna a gen nuam hi. Lungkham nang ahi zongin ah, lunghimawh nang ahi zongin ah kongvang tam om lua hi. Nisim a thak om den kei lel hi. News hong to lecin om hi. A pualam paikhia lecin om hi. En lecin om hi. Phone sung en lecin om hi. Nalzakna pan om hi. Na khempeuh tua dan a lungkham nang le cihmawh nang vive om hi. Ahi zongin tu hun laisan tak pen bang hiam cih leh, Jesu na neih le na neih loh hong kilat nang hi ta hi. Lungmuangin om na hiam? Ahih kei leh Jesu nei lote bangin ah lungkham lungmangin om na hiam cih pen tunin kingaihsun in. Lai Siangtho sungah Philippi a lian 4 a neu 4na sungah bang ci hiam cih leh lungdam tawntung un. Bang hi ta, kong cihsa bangin ah na lungdam tawntung un, na lungdam kik un. Ei Pasian thu-umte, Pasian tate pen a lungdam den dingte hi hang. Halleluiah. Bangbang piang ta leh a lungdam dingte hi hang. Lungsim nopna i cih pen a pua pan hi zenzen lo, i sung pan hi zaw hi. Lungdamna i cih pen i sung pan hi zaw hi. Tua ciang a sungah bang nei ni hiam cih tungtawn a hong lungdam ding hi. Mawtawte i muh theih vanna khat peuhpeuh tungah i lungdamna koih kei ni. I lungsim nopna pen tuate tawh koih kei ni. Bang hiam cih leh kong gensa mah bangin ah i lau pen sihna nangawn pen pana a thokik dingte hi ve hang. Sihna nangawn panin ah a nungta kik dingte hi ve hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Topa sungah lungdam tawntung un. Kua sungah ci ta? Topa sungah, inn sungah hi lo hi. Mawtaw hoih sungah hi lo hi. I neih i lamte sung pana lungdam ding lo. Pasian sungah lungdamna hi Topa in a deih. Ama sungah om lungdamna, tua ta lungdamna pen i sungah om ahih manin bang hang lungdam lo ding hiam? Bang hang i lungnuam lo ding hiam? Bialcing lo, lungdam. Natna satna, cina, nasi bang om, lungdam. Bang hang cih leh, lungkhamna cih pen i sungah om lo hi. Jesu om takteh. Bang hiam cih leh Jesu neih lungsim nopna den ciang gen ding hi. Jesu neih lungsim nopna kong pia ding hi ci hi. Kei lungsim nopna no kong pia ding hi ci hi. Tua ciangah hih leitunga lungdamnate tawh kibang lo. Lungdam tawntungna cih pen Jesu sung bek a om ahih manin, tua Jesu i neih takteh i sungah a lulu in, tua lungsim lungnopna, lungdamna, tawntung a ding a kimang lungnopna pen a neite hi hang cih pen tuni a thakin phawk leng deih hi hang. Halleluiah. Lungkhamna i kei leh a tuamtuam mihing i hih manin ah zong hong lut theih hun om, kong vang tam om lua dia ka gen mah bang. Ahi hang na sungah a lut ding le a lut lo ding nang khentat thei hi. Bang hiam cih na neih Jesu, tua lungnopna pen tuni-in ah a thakin thei lecin, tua in a pua pana hong lutte kul lo, a pua pana lungnopna, ahih kei leh a pua pan lungkhamnate kul lo, a sungah lungnopna om khin, nang kisam nawn lo a pua pan. Amen. Tua ciangah a sungah lungdamna na neih pen tuni-in ah a thakin na theih ngiat ding Topan a thakin hong phawksak ngiat ta hen. Lungdamna i cih pen bang hiam cih leh lungsim damna hi. Lungdam lote i cihte pen lungsim natna neite hi lel hi. Jesu nei a hiang lungdam thei lo bang hang? Lungdamna a sungah a om lam thei lo. A lungdam thei lo khat ahih leh, lungsim nopna a nei lo khat ahih leh, Jesu nei ing a ci hang kingaihsut kua hi. Jesu nei ngei a cih leh a sungah lungdamna om in, a lungdam theih tuan kei leh la, a sungah Jesu a nei hang a lungsim damna a om lam thei lo hi thei hi. Khat veivei i mawtaw tawh khawng i pah a om hang a om lam kithei lo, kizongzong kha thei hi. Lukhu khawng khu veve, a met man bang bulh kei na, ka met man a ci. Zongzong i bulh lam den cei theih ciang, aw, kei tunga mah i vele ci. Tua mah bang Jesu i neih takteh lungsim damna cih pen mun dang zonzon kul lo in i sungah na om mawk hi. Tuni-in a thakin Topan hong phawksak ngiat ta hen. Tua tawhtang na sungah a om hi. Lungdam theihna, lungsim nop hithiatna, bangbang piang ta leh lungnop veve, mi tawh kibang lo lungdam veve cih pen na sungah a om khat a omna hang hi. Tua pen tuni-in a thakin Topan hong phawksak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sunglam pana i neih lungsim nopna hi ngiat hi tua pen. Tua ahih manin a pualam a te hong piakna tungah kingal ngiat lo hi cih pen tuni-in a thakin i theih ding Topan hong telsak ngiat ta hen. Johan a lian 14 a neu 27na sungah, note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei un, zong lungkham kei un, ci ngiat hi. Halleluiah. Jesu kammal hi. Ka neih lungnopna kong pia ding hi, ci hi. Nang neih lungnopna hi lo hi. Nu le pa neih lungnopna om lo hi. Mite i neih lungnopna hong pia ning a ci hi lo hi. Jesu mahmah in leitung a zo ngiat, sihna nangawn a zo ngiat pa khat i lungnopna hong pia ning a cih kammal pen tuni-in ah Jesu na neihte na sungah tua lungnopna om ahih manin tuni-in a thakin Topa hong phawksak ngiat ta hen. Tua leh Jesu neih lungnopna bang hiam cih tuni-in i kan kul hi. I theih kul hi. Theih lo i hih manin ah i sungah a mang zang thei lo hi hang. Nuntakpih thei lo hi hang. Jesu neih lungnopna bang hiam cih pen tuni-in ah kikum khawm lai ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu neih lungnopna bang hi mawk hiam? Khatna bang hiam cih leh, Jesu neih lungnopna cih pen Jesu neih lungnopna i cih pen bang hiam cih leh, Lazarus tawh i nuntakna i theihsa mah bangin ah tua kikum pak leng ut ing. Lazarus si hi cih hong theih uh takteh bang ci hiam cih leh Jesu in, aw, i sanggampa ihmu ta ei ci. Bang mu hiam cih leh ihmu a gen lel hi Jesu in. Bang hang? A ihmu khat pen kiphong thei cih pen a man thei hi. A ihmu a mu in phong thei ding cih pen thei hi a man. Ihmu a cih takteh a lawmten, aw, a om nop tuam ta hin ci, ihmu thei hi leh ci. A hiang Jesu in a gen nop pen bang hiam cih, si hi a ci nuam hi mai hi. Ahi zongin a kam pan a pulak pen bang hiam cih, ihmu hi ci. Bang hang? A man phong thei hi. A man thosak thei hi. Tua ciangah sihna pen a phong thei pa. Tua leh Jesu ngaihsun pak leh a lungnopna bang hiam cih leh, sihna thosak thei. Huihpi tuihual om ta leh a tungah pai hiauhiau lel. Tua kanah lungnopna bang om. Tua tua leh tua zah lungnopna pen na sungah Jesu nei ci leng, bang hang ei lungkham ding, bang hang lungsim nopna nei thei lo ding hiam cih pen ngaihsun pha leng tunin na deih ngiat hi. Halleluiah. Philippi a lian 4 a neu 7na sungah, mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi ci. Denin ka gensa mah bangin ah Jesu nei-in i lung a nop theihna hi kei leh, a sungah, i sungah lungnopna om ahih lam i tel loh man ahih manin, tunin bangci dan tel thei ding hiam cih leh, hih Lai Siangtho i sim takteh bang gen hiam cih leh, Pasian in kuama theih loh Pasian hong piak lungsim nopna pen Jesu Khrist tawh na kipawlna uh hangin ci, hong lungnuamsak hi ci. Jesu tawh i kipawlna, Jesu tawh i kithuahna nei napi hangin amah tawh kigamla om kha thei hi. Lungsim nopna i neih theih lohna pen bang hiam cih leh Jesu i neih hangin, siapan hong gen theih ngei mah bangin ah Pasian ukna sungah i om khak loh ciang hi. Pasian ukna sungah om khak loh a, a hoih lohna, Pasian deih lohna gam a pualam ah i tun khak takteh, tua in hong lauthawngsak hi. Tua in hong linglawngsak hi. I ngaihsutna pen Pasian gam sungah om loin mundang a tun takteh tua in i ngaihsutna pen a pualam ah om ahih manin ah hong lauthawngsak hi. Cih bangci a lungkhamna ahi zongin, i social media i zakna pan ahi zongin, i muhna pan a tuamtuam a tam luat takteh, leitung thu le la hong tam luat takteh, tua in i lungsim nopna damdam in hong lakhia mawk hi. Tua ahih manin tua leh hih lai munah Philippi a lian 4 neu 7na sungah gen mah bangin ah, tua Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin hong lungnuamsak hi a cih pen, tua lungnopna, tua kipawlna sungah om ahih manin ah, Pasian hong piak kuama theihtel zawh loh, mihingte i muh bat loh tua lungsim nopna pen i sungah om khit napi in, tua i theih taktak nading Jesu tawh i kipawlna ah Pasian deihna gam sung mah ah om tinten in, i lungsim a pualam ah vakzausak loin, social media bang thu bang la tuamtuam piang cihte pen sungah hi lo zaw in, i ngaihsutna mahmah, i muhna mahmah Pasian kammal le Pasian cihna sungah om in, i hihna, i neih Jesu lungnopna pen i ultungsak zawh ding, i liatsak zawh nak leh tua lungkhamnate pen nei lo ding hi hang cih pen tuni a thakin ah i phawk ding deih hi hang. Amen. Tua hi in ah Jesu i lungnopna, den a ka gen mah bangin ah Pasian tawh i kizopna a tawm luat takteh, Lai Siangtho i simna a tawm luat takteh, Pasian thu lungngai ngai lo na in a dang i lungngai ngai takteh, i thunget tawmin thu i ngetna sangin ah bangci dia a pualam pana i zakna khong hong tam takteh mate, i lung pen a damdam, damdam in ah lungsim hong dam lo mawk ahi ve. I lungsim a damdam in hong na mawk ahi ve. Tua ciangin Pasian tawh i kizopna a tawm limlim nak leh Jesu nei ing na cih hang na lung pen damdam in ah hong dam lo ding hi ziau. Lungsim daihna pen damdam hong bei ding. Johan a lian 15 a neu 5na sungah, kei tawh lo, kei tawh loin bangmah na hih thei kei ding uh hi. Hong kizomte gah tampi na gah ding uh hi ci. Bang gah hong gah ding hiam? Lungnopna hong gah pan ding hi. Nopsakna, lungdamna cihte hong gah pan ding hi. Lungdam lopi in lungnopna, lungsim daihna om thei lo hi. Tua ahih manin ah Pasian mah tawh kizom zaw ding hi hang. Pasian mah hun pia zaw ding hi hang. Mun dangah sai a kipai thei kei, mun na biakinn zong kipai thei nawn kei, inn ah zong kizom thei hi teh. Inn ah Pasian tawh na kizom in, na hun Pasian ading na zang in, Pasian thute na ngai in, Pasian hoihna, Pasian phatna biakpiaknate na ngaingai in, na lung hong nop pan ding hi. Jesu nei mah teh nei kei teh ci kei hang. Lungsim nopna zong na sungah om mah, ahi hang lungdam thei lo, bang hang? Pasian tawh kizopna tawm lua ahih manin. Tunin Pasian tawh na kizopna, na thungetna na khan kik in, innkuan in thungetna na nei un. I omna tekah Pasian tawh kizop ding hanciam ding hi hang. Biakinn pai thei lote ci-in ah mawk om ding, hun mawk ngah dangin ah ngaihsun lo zaw in, innkuan in ah Pasian in ama maipha zong khawm ding hi, i nung deih hi cih pen tunin a thakin ah a phawk dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Johan 12 a neu 13na, Mate 21 a neu 1na sungah zong om in ah, den in ah, i gen mah bang tukal, tunipi pen Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah hong lutna hi in. Hih thu tawmvei ka lungngaih takte bang phawk hiam cih leh, a sawt loin Topa Jesu in a nungzuite a hih theih tawpin a itna hong lakin, a khete hong silsakin, khomunte dena i nek mah bang hong nen ah, a sih nang lam, a nuntakna pia ding lam hong manawh hi. Tua ma in hih amah khatvei bekbek hih dan pahtawina le gualzawhna hong lutna sungah ka ngaihsut takte bang ka lungsim ah phawk hiam cih leh, Jesu in amah a nuntakna hong piak ding tel lua hi. A sih ding tel lua hi. Mite in a vuak ding, a kisimmawh ding tel lua hi. Ahi hang, hih lai munah ama ii lungsim ngaihsutna ngaihsutsak leng, tua hi takin ah lam kei, ahih kei hong kipahtawi kei hang. Thei gige. Den ciang a thuak ding, den ciang a tuah ding thute thei gige. Tua hi takin kipahtawi. Ahi hang Jesu pen Pasian ii deihna, Pa deihna bang sem ding cih pen kizo ngiat. Pa ii deihna bang nungta ding cih pen kizo ngiat. Tua ciang tua tungah a lungdam hi mawk ahi. Tua tungah a lungkim hi mawk ahi. A tuah ding nate thei lo, ahi hang tua tungah a lungdam ngiat. I sububai ding mailamah i ngaihsut ciang innkuan sung hamsatna zong om kha mai thei ding, i nasepna khong i tan kha mai thei, lungkhamna ahi hang lungkim veve, lungdam veve ngiat. Bang hang? Pasian deihna pen thei lua, tel lua. Topa nang deihna bang cih kizo lua. Tua pen hi voi lungdamna. Pasian tawh i ki-ap theihna hi voi lungdamna. Den i la sungah ka hun khempeuh na khut sungah om i cih ziau theih pen hi voi i lungdamna. Jesu i neihna hang lungdamna cih pen tua surrender ki-apna i neih theihna pen i lungkimna hi ziau. A tawpna maw? Topa, nang deih bang hi zaw hen i cih theihna zong i lungdamna hi ziau ei. I lungsim nopna hi ziau ei. Bangbang piang ta leh Topa nang deihna hi lel. Na theih loh na piang om kei, Topa nang deihna lungkim lua ing, lungkim lel ing. I cih theih veve na pen i lungsimah lungnopna kuamah in tua ci thei lo ve, Jesu nei lote in. Lungkham, amau le amau nangawn ki-it lo zah, innkuan sung nangawn ah cih nang thei lo a om kei. Ahi hang Pasian a neite pen Topa in deihna khat nei hi, Topa in ngimna khat nei hi, Pasian khut sungah i nuntakna a vekin a om ei, i innkuan sung nuntakna a vekin Pasian khut sungah om khin ei cih hiuhiau theihna lungtang, lungsim nopna pen Pasian a deih ngiat hi. Tua deih ahih manin Jesu Gumpa Honpa i san takte tua lungsim nopna tawh i sungah hong koih pai hi. Halleluiah. Tunin tua phawk thak ngiat ni. Lungdam tawntung cih pen Topa Jesu mah aman a zat ngiat hi mawk hi. Halleluiah. Lungsim nuamsak tawntung, lungdam tawntung cih pen Topa Jesu mah aman a zat hi mawk hi. Mate lian 6 a neu 34. Zingciang a ding lungkham khol lo. Zingciang a ding lungkhamna pen amah le amah om khin lua. Zingciang a ding mah lungkham se kei un. Topa Jesu kammal hi. Lungkhamna tuak kei nuteh, haksatna tuak ngei kei nuteh a ci hi lo hi. Ahi hang mah lungkham se kei un. Maikal a ding mah lungkham se kei un, zingciang a ding lungkham khol se kei un. Tua lungkhamna in tua hi taka na dinmun, tua hi taka na ngaihsutna hong sunawngkai hi a ci nuam ahi ve. Mai-ah na lungkham kholhna sese pen tu laitak na tha hong nemsak e. Zingciang a ding na lungkham kholhna in hih lai, tu laitak na tha hong pen hong nemsak, na innkuan sung hong nemsak, na kampau zia hong kilamdangsak e. Lungkiatna hong pausak e, zingciang na lungkhamna in. Zingciang bang ne ding na lungkhamna in tu laitak a na nek ding om napi in na an kam hong limsak lo e. Bang hang hiam cih leh zingciang a ding na lungkham man e. Tua ciang Jesu in zingciang a ding lungkham khol kei un. Mailam a hong piang ding lungkham khol kei un. Bang hang, zingciang nangawn zong nang thei kei ve tawh aw, nang khut sungah om kei ve na nuntakna. Kei a hi ve. Kei khut sungah om hi ve. Tua ciangin Topa Jesu pen thupi ka sak, a kammalte ah bang hoihsa ka hiam cih leh, gentehna i mit a i muh theih ding tawh gen pahpah lai hi. Tunga vantungah leng vasate en dih un. Amaute in an khol lopi, ahi hang Pasian in Gilkial in sisak sam lo. Bang hang tua sa a manpha zaw ei in ah a tate pen bang hang in ah lungkham khol ding hiam cih pen Topan thei khol lua ahih manin ah a lungkham khol lo ding hong deih hi mawk hi. Lungsim nuam ding, i hihna tantan, i nuntakna tantan ah lungsim nuam a om ding. I lungsim a nuam khit ciang lungdam tawntung ding, lungdam ding, lungdam ding, lungdam ding hi mawk hi hang. Halleluiah. Paul in bang hang thong sungah om napi in lungdam tawntung un ci mawk hiam? A neih Jesu hang hi. Denin lungdamna pen, lungsim nopna cih pen bang pan hong pai hiam cih leh, na kim na pam ah hong ngawhte, thupiangte hi lo hi, na sungah om hi zaw hi i cih pen a man hi. Paul in a nuntakna na zang ngiat hi. Halleluiah. Tua ciang na mitmuhna tung zong hi lo. Zing cianga hong pai ding ahi zong lo, lungdamna pen. Tu laisantakah na nuntakna tantanah na sunga om lungdamna tawh kisai bek hi. Tua lungdamna na tel taktak teh na kampau danin mi tungah thupha hi thei pan hi. Na kampau nan mi thapia thei pan hi. Na sungah tua lungdamna, lungnopna hong om taktak tak teh lungkham mi khat adingin thupha khuavak hi thei pan hi. Nuntakna hi pan hi. Tua ahih manin Paul in thong sungah a om hang, a nuntakna a beilam hong manawh mawh nawh pong hangin, amah pen a lungsim nopna pen bei vet lo hi. A sih dong mahin, kung dong a tun mahin, a tun dong mahin, a lungdamna, a lungsim nopna bei lo hi. Bang hang? Jesu pen kikhel ngei lo hi. Jesu hong piak lungdamna pen kikhel ngei lo hi. Bei hun nei in, kiam hun nei cih bang hi lo ahih manin, lungdamna pen paitan suak mawk hi. A sih dong, a ngawng kitan dong man lungdam mawk hi. Halleluiah. Bang hang kim le pam piangte hang i lungdamna kiam zenzen ding hiam? I neih Jesu hangah a lungdamte hi hang. I mawtawte hang hi lo, i inn hang hi lo hi. Nidangin hih lungdamna tawh kisai 2017 khawngin Pasian ka sungah hong guan laitakin bang ngaihsun zen ka hiam cih leh, tu-in tak ka neih ka lam khempeuh bei-in homeless dan lamgei kam phial zong lungdam ning cih pen lungtang Pasian tua ni-in hong musak khin hi. Halleluiah. I nikten puansilh le i neih i lam hang hi lo hi lungdamna, ute naute. Jesu hanga lungdamte hi hang. Na sungah lungdamna om hi ve aw. Na sungah lungsim nopna om hi ve aw. Halleluiah. Denin i gen mah bangin ah i lungsim nopna pen hong guksak thei, i zak tuamtuam, leitung nate in hong guksak thei. Tua ahih manin ah Topa Jesu in dena i sim ban lungnuam un, zingzian ding mah lungkham kei un a cih khit, tua a cih man bang ci hiam cih leh, 6 a neu 33na, Mate 6:33na. Tua ahih manin Pasian gam le a ukna zong masa un ci mawk ahi. Halleluiah. Tua hileh lungdamna na sungah a om lam phawk semsem ding. Na sungah lungsim nopna Jesu in hong pia khin ahih lam pen thei semsem ding. Bang hang? Pasian gam sungah na om lam om semsem lecin, Pasian gam sung pan pial kei peuh lecin, na lungsim pial kei peuh leh, a masa in Jesu i ukna Pasian gam sung thu tel semsem lecin, na sungah kidim semsem leh pen a luluan na lungdamna kidim semsem ding. Na sungah na neih lam kitel semsem, kilang semsem ding ahih manin Pasian gam le a dikna zong masa un hong ci ngiat hi. Tua ahih manin ah a pualamah zong lo ding hi hang. Pasian gam sungah zong leng, Pasian gam pen bang ai ta? I nuntakna hi. Pasian gam, Pasian hong ukna pen i sung hi. Jesu pen i san takteh i nuntakna sungah amah kumpi hong hi hi. Na lungtang tungah amah kumpi hi-in, aman nang na lungsim hong uk hi. Tua hong uk takteh ama deihnate na sungah na lungtang tungah hong gelh ahih manin thukhamte pen na sungah hong om ta hi. Hoih le hoih lo cih khempeuh, zuih ding na khempeuh pen mi hong gen kul lo, tua thukham singkhongte ah va et zong kul lo, tua thukhamte bate bangte va et kul nawn loin na sungah Topa in hong gelh khin a, Jesu deihdan pen na kalsuan kul. Tua na deih, a deihna pen na theih kul, na theih nanga Lai Siangtho na sim kul, Pasian tawh hun na lak kul, Pasian tawh hun tampi na zat kul. Pasian i kammal zang simsim na sungah hong kidim takteh bang tel na hiam cih leh, Jesu in hong piak lungsim nopna pen na sungah a om lam tel semsem hi teh. Tua ahih ciangah a pualamah tawh kizom lo zaw in tua Pasian gam le dikna pen zong zaw ding hi hang cih pen Topa in hong deih hi. Jesu in a deih tua hi hi cih pen tuni-in a gen nuam hi hang. Tua hi a, ina a banah zom lai ni in ah, Jesu i lungnopna cih pen tawmkhat gen om lai hi. Den in ah tomno ci khat hong gen hi. Mark a lian 6 a neu 35na sungah bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu in mi 5000 an vakna en pak ni. Hih lai mun sangah i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, nungzuite i lunghimawhna kimu. Nungzuite in bang lunghimawh hiam cih leh, nitum kuan ciangin hih lai mun gamlak hi a, ni zong tum dek ta hi. Amaute nek ding nei lo ahih manin mun khat peuhpeuh ah hih kima khuamte ah an ne in a pai theih nang sawl ni cih pen Jesu kiangah hong gen uh hi. Nambat khatna bang kimu hiam cih leh, Hih lai mun pen bang mun hiam cih a mun hong mu hi. Nihna bang hiam cih a lungkham uh pen ni tum dek ta hi cih hong mu hi. Thumna bang hiam cih a nek ding a om loh lam hong mu hi. Jesu in bang kammal tawh dawng hiam cih amaute nek theih ding khat peuhpeuh pia un ci lel. Na khempeuh, a kisap khempeuh Jesu sungah a om lam Jesu in gen nuam, theisak nuam ahih manin mundang a pai ding uh kisam lo hi ci phot hi. Halleluiah. A yang hihte i lungkhamna a muh pen bang hiam cih ni tum dek kuan, khuamui kuan mu hi. Lamet beina mu hi. Tua ciangin a bang mu hiam cih leh nek ding patauhna mu uh hi. Nek ding om lo hi ci mu uh hi. Nek i dawn ding bei kei hi. Hih lai mun gamlak hi sawnsawn, khuasung khawng le thu khat lai. Lungkham nang ai kei negative vive hong mu hi nungzuite in zong. A yang Jesu in nek ding khat peuhpeuh pia ding hi hang. Mundang a pai kul sese lo hi ci lel hi. Tua leh Jesu lungnopna ngaihsun ding hi hang. A lung a nop dia. Ama sungah na khempeuh om cih a theipa adin ngaihsun leng a lung a nop dia. Ni tum tawh amah kisai lo hi. A nek ding dawn ding om lo tawh amah kisai kha lo hi. Sia Hau in a gen theih zel ka lungdam mahmah le ka zak, bang ci ka thangah mahmah den ka mangngilh thei lo pen bang hiam cih. Bangzah tan guah a ci nang amah guah lak a pai leh bangmah ci lo, kawt lo hi la le. Haksatna bangzah tan om hang amah tawh kisai kha lo hi hamsatnate. Leitung bangbang a pianga leitung nangawn a maimang zong amah tawh kisai kha lo hi. Tua leh tua pa lungsim nop dan ding ngaihsun le hang. Natna satna bangbang a piang zong amah tawh kisai kha lo hi. Aman tuate ama dia bangmah hi lo hi. Tua leh tua pa lungsim nop dan ding ngaihsun lecin ka lungnopna na sung uah hong pia ning, nong hong pia ning ci mawk hi ve. Tua leh tua a lungsim nopna na sungah hong pia leh bang hang lungkhamna hong om, bang hang lungsim nop lohna hong om hiam? Tun a thakin phawk ding hi hang. Jesu lungnopna tun a gen nuam hi hang. Jesu neih lungsim nopna hi tun in a theih ding. Halleluiah. Tua leh tua Jesu lungnopnate pen nuntakna mah koici na mu thei ding, dena i gensa om hi. Mi 5000 val bang pen a nong vak maw. Molum nga le ngasa nih tawh hih ziau hi Jesu in. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. Na lamdang a sempa hi. Tuni ciang kikhel lo hi theihna. Tuni ciang a sep theihna kikhel nai lo hi. Mi khat thu um lote khat in a zi khit ta sungah nek le dawn ding nei nawn lo ahih manin, thu umte khat hi zaw hi. Nek le dawn ding nei lo ahih manin thu ngen hi. Amah pen thu um mahmah khat hi in ah, thu ngen, thu ngen in ah, Topa ka nek ka dawn ding om kei ci-in ah hong thu ngen leh a vengpa thu um lo pan za in, a zak takteh hih pa Pasian a om loh lam la thei lo, thu ngen ngen, a kuan pia ding hiam na za e, a lungsim ah cin. Ok, Pasian a om loh lam hi, teti lak ning ei hi cin, van hon khat sai pan nek ding dawn ding lei in tua pa inn mai va puak. Lawmpa hong pai kei leh a thunget man ciang a leh nam zihziah nek ding dawn ding kim kei. Lungdam lua Topa, lungdam. Ka thungetna nong dawng hi. Hih lai munah an nong puak hi ci lungdam ko ziahziah. Lawmpa thu um lo pa, Pasian a nei lo pa bel hong pai ve. Hi kei vaw, kei mahmah hong leisak hi ve, Pasian om kei ve. Pasian nang hong zang a, na lungsim hong lawng a, ka nek ka dawn hong pia, ka thungetna Pasian hong dawng hi ci lel hi. Halleluiah. Pasian pen om takpi hi. Pasian in na sem takpi hi, ute naute. Khat teti kong khan lai leng, nidangin QMS ah company na ka sep lai santakin ah, sun khat ka gil hong kial. Ka nek ding om lo. Ka gilkial in nasepna, nasep kawmkawm ah ka lungsim ah Topa, a thungen zong hi kei veng aw. Topa ka gilkial sia le nek ding khat om le hoih dih ven ci ka lungsim ah pulak e. Tua le a den ciang ka theih ngei lo, ka seppihte Spanish te khat hong pai phin, hong sam khiukhiu. Break room ah hong sam in, hiah na nek ding na deih leh mo om. Lan sui duk a mo koih teng a nek dawn ding a tui kong pia kei. Ka lungsim ah Pasian hoih nang kilo velval. Pasian pen i lungsim tawngah i lunggulhna nangawn a thei Pasian. Na nengno cik i gilkialna nangawn hong khual tantan Pasian ahih lam hong phawksak mawk hi. I Pasian pen hoih hi. I Pasian pen hoih ngiat hi, phat ding a kilawm Pasian ahi hi. Na gilkialna a thei, hong khual ngiat, na gilkialna nangawn mawk hong mawk omsak lo Pasian hi. Na lungsim tawng hong mu hi ven aman. Na lamdang sem ziauziau ahi Pasian in. Tua cianga Pasian I neih ciang i lungdamna i cih pen i gilkial lai sat lungdamna om hi, lungnopna om veve hi. Bang hang hiam cih leh haksat hunin hong huh pahpahpah ahi hi ci hi. Na cihmawh simah hong huh ding kisam hi teh. Na lungkham simah na tai theih nang mi kisam hi teh. Kua om hiam? Jesu bek om hi. I it i ngaih pente hong om den lo hi. I nu i pate mun khempeuh hong om den lo hi. I sanggamte zong mun khempeuh hong om thei lo hi. Hong it hong ngai pente mun khempeuh hong om thei lo hi. Ahi hang mun khempeuh hong om thei, mun khempeuh na hamsatna hong telpih pen Jesu om ahih manin Jesu pen nambat khatna hi den hi. Halleluiah. Tua ahih manin ama kiangah hong i ngah lungnopna cih zong pen nambat khatna hi lel hi. Halleluiah. Tua tawh kinga ding hi hang. Tua tawh kinga ding hi hang, tuni a thakin ah hong hanthawn nuam ngiat hi hang. Danin tawmkhat ka gen mah bangin ah tui tungah Jesu lam hong pai hiathiat hi. Hih tangthu zong i theihtheihsa hi. Marka lian 6 a neu 47na sungah Topa Jesu in a nungzuite tawh hih ci pan mi tampi tak nek le dawn ding piak hong vak hi. Topa Jesu mun khatah amah kia thungen dingin hong pai hi. Tua hi ciang nungzuite tawh damdam hong kigamla in, nungzuite pen gunkuang tawh a gal lam a pai dingin ah hong kiheikhia in, Jesu tawh tawmvei hong kigamla uh hi. Jesu tawh tawmno khat bek hong kigamla tu pen huihpi in hong viak pah mawk hi. I theih ding pen bang hiam cih leh, Satan in, i galpa in ei hong kihta het lo ahih lam i theih ding. Jesu i neih man bek a hong kihta hi. Jesu tawh i tonkhop kei leh i nuntakna pen lauhuai i tel ding thupi hi. Tua ciang Jesu i neihna bek pen i gualzawhna na hi mawk hi. Jesu i neihna bek pen lungnopna i neihna na hi mawk hi ve. Dena na lamdang piang i cihte, mi tampi gilvah nang a piangnate pen bang hang? Nungzuite hang hi lo. Jesu tawh hong omkhop man uh. Nungzuite a sem kha uh na hi mawk hi. Pasian na lamdang hong piang i cih pen Jesu tawh hong kikholh man uh a, a mu kha bek uh hi ve. Hih tangah tomno cik khat Jesu thungen dingin hong paikhia in, nungzuite tawh hong kigamla takteh huihpi in hong viak phei pah hi. Huihpi in hong viak takteh hihte zong cimawh lua. Ahi hang Jesu in a thungetna mun pan zingsang lam nai 2 nai 3 kikal lam hi ding hi ci. Tua hun tak pen bang hiam cih leh a mial mahmah hi. Zan a mial mahmah lai san tak hong hi. Tua lai takin ah lunghimawh lua, hong cimawh lua uh ahih takteh Jesu in hong thei in, tua lai takin ah Jesu pen amau lam manaw in ah tui tungah lam hong pai phei hi. Dek a gen mah bang Jesu tawh kigamla, huihpi in hong viak phei pah. Tua ciangah i nuntakna pen Jesu tawh i kigamlat loh ding pen a thupi penpen hi. Jesu tawh i tonkhop ding a thupi penpen hi. I kigamlat leh bel Satan in ei mihingte lel hong kihta lo hi. Lungkhamna khawng hong kihta lo hi, hong nawk, nisim a lungkhamna mi hong nawk phei leh a kiman ziauziau hi. Lungnopna den i pulaklak, tu mahmah ka pulaklak lungnopna, lungsim daihna ka cih pen Jesu hang bek ahi. Ken mipilten gen ahih ciang ahih kei leh positive mai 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 ka hih ciangah tua lungnopna ka ngahna hi lo hi. Positive mai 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 a, a hoih lamah na ka muh theih man hi lo hi. Jesu ka neihna hanga lungnopna gen hi. Halleluiah. Mipil misiamten Jesu nei loten zong positive mai tawh a hoih mu thei mah uh hi. Hi lua man mah sawt kimang kei. Ahi hang Jesu i neihna i sunga a om i lungsim nopna pen hi zaw hi. Jesu tawh i kithuah tentenna hanga lungnopna a gen nuam hi zaw hi. Satan in tua pen hong haza mahmah hi. Pasian tawh tomno khat kigamla leng lungsim nopmawh nang, i dah nang, i lungkham nang pen om ziauziau pahpah hi. Ahi hang Jesu tuni-in ah ei lamah i lungkham laitak hong pai cih pen i phawk ding thupi hi. Khuamial mahmah laitak, bangmah i muh loh laitak Jesu amau kiang lamah hong zuan phei hi. Jesu hong pai phei takteh hihte in zong lamdang sa lai uh hi. Bang hang hiam cih leh lamen lo lua uh hi. Khuamial ahih manin bangmah lametna nei nawn lo hihte in zong. Jesu tawh tawm khat hong kigamlat sung a lametna nangawn uh, Jesu hong pai kik ding cih nangawn hong lamen nawn lo zo uh mawk uh hi. Ahi hangin Jesu hong pai phei in, hih nungzuite in bang ci uh hiam cih leh, a pulak khak uh pen bang hiam cih leh, dawi sa uh, ahih kei leh sikha sa uh hi ci. Jesu hi leng khat vei sikha khong sa zen mahmah pelpa kici nuam ni. Lawmlawm kiu tampi bak kithuah a, hong thei lo lawmlawm maw le ci kici nuam ni. Pai vei vei kileh kik cih lah hong hi thei sam lo maw. Jesu bel kileh kik lo hi ve. Jesu pen amaute kiangah hong paisuak in ah, hihte a lungkhamna uh tawh tui sungah tuahkhia mang ci lo ahi ve Lai Siangtho sung. A tuahkhiat ma uh lungkhamna hangin a nuntakna a siat man Jesu in bang kammal hong pau hiam? Thupi lua hi. Lau kei un. A lungsim uh a daih nang kammal hong pau masa penpen pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Hi kei leh pau pak kei leh lawmte lengkhia mang ni tui sung khawngah. Khua mial lai, huihpi in nawk mang lai, lengkhia lo pen nuntakna om vet lo ding hi. Ahi hang Jesu in theikhol, na khempeuh telkhol ahih manin a lau luat man hopih keu lel hi. Lungsim daihna cih Jesu kiang pan bek hi mawk hi. Halleluiah. Kammal khat hong hopih ziau leh i lungsim dai hi. Tunin lungkham na kisa hiam? Inn ah om om, biakinn la tung nawn lo mawk i cianga guai, i lungkham thei kha ding, ai kei i lametna, i lungsim khat hi kei mang, mang kei kha dei mah hi. Ahi hang kammal khat Jesu kiang pan hong pai leh hong lungdamsak pah ding hi, hong lungnuamsak pah ding hi mawk hi. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Jesu in sem thei hi. Halleluiah. Lungsim nuamin om un ci mawk hi Pasian kammal. Jesu in lungsim nuamin om un ci mawk. Tua ciang thupi ka sak lai khat pen hih lai munah Jesu a gunkuang tung uah hong kahto takteh tuihualte hong dai hi ci. A kah ma dai lo hi. Jesu in bang daisak hiam cihleh na lungsim hong daisak phot ding hi. Tua khit ciang tuihual daisak hi. Na launa, na lungkhamna hong daisak phot ding hi. Tuihualte, kemapamte hong daisak nai lo. Nang na daih ding Topan deih lel hi. Bangbang a piang zong Pasian ta na hih cianga, Jesu a nei khat na hih cianga nang na lungnuam ding Topan deih photphot hi mawk hi. A ta na hih cianga lungkham ding deih lo hi. Na lungnuam phot ding, tua khit ciang a kim na pa piangte damdam Pasian na sem ding mawk hi. Tua ciang na sungah lungnopna Topan hong pia masa nuam hi cih pen tunin theih ding lunggulh hi hang. Tua khit ciangin a banah bang deih lai kiam ciah, Mark a lian 4 a neu 35na sungah, a neu 38na pan en leng, Jesu gunkuang sungah ihmu hi thiat hi. Huihpi tuihual hong om kei hi. Ahi hang Jesu ihmu lel hi. A lung a nop ding dan ngaihsun ni. Gunkuang a tu hang amah tawh piahtana lo hi ama dingah. Huihpi bangzah tam hang ama dingah piahtana lo hi, ute naute. Ihmu hi thiat cih pen tunin ute naute, lungsim nopna bangzah tam ning cih pen kigen thei lo hi. No tua huihpi dan hong nun kawmkal na ihmu hi thiat uh hiam? Na ngaihsunsun hiam? Tuninah kingaihsun un. Jesu nei hi hang, lungsim nopna, Jesu hong piak lungsim nopna zong nei hi hang. Ahi hang hong lungsim nuamsak zo lo ahi mawk leh ngaihsut huai hi. Jesu pen gunkuang sungah ihmu hi thiat ci mawk, lukham khat kham hi thiat mawk ahi ve. Ute naute, ihmu hi thiat ding hi hang. Zan khong na ngaihsunsun se dah un. Halleluiah. Lungkham in ngaihsunsun. Koici dana kivak mawk ding, koici dana nasep khong kikhak mawk, koici nuntak ding cih khong ngaihsunsun kei un. Ihmu thei un hi mawk hi. Jesu lungsim nopna tunin na ngaihsun ding hi hang. Jesu hong ihmu hi thiat mawk in, lawmte, nungzuite hi mahmah nawn lo. Tawptawpna Jesu i phot kei lei thei kei hi tai. Amah ihmu hi thiat mawk ciat, lawmte in bel bang hong ngaihsun hiam bel thei lo ve maw, pau mang zalzal ve maw. Lungsim manlang pawl pau man tai ve. Si leng phamawh hong sa lo na hiam ci man tai ve maw. Bang hiam cih leh Jesu na ihmu mawk ven. Hihte in Jesu i neih lungsim nopna pen theihpih kha lo mawk uh hi ven. I lung Jesu a nei ei Pasian tate pen a tawptawpna bel Jesu tawh kizom lo kei khat i hih sam hang bel i lung hong cihmawh taktak ciang bel Pasian mai kitung veve sam cih bel kiphawk ahi ve. Tua cianga lunghimawhna in hong zawh ma Jesu khempeuh i tun ding thupi mawk hi. I phot ding thupi mawk ahi ve Jesu. Cihmawhna nausung khan i tun kawn ciang Jesu phongin a heh keisa Jesu i phot pen Jesu in daisak manteh a hiang tua pen ei i lunggimna pen maw cia sum lua e tampi tak. Tuna tunin tuni hih thu hong gen a beisa tuma a natna hong kipat a pat i lungkhamnate tuna a veng pan ding leng a beisa na lungkhamna pen nang a dinga bang hiam cih leh natna no khat hi mawk ahi ve. Bang, ihmu thei lo leng na ngaihsunsun. An ne, kan, an kam lim lo, nasepna, lom le gual tang kikum mang nia nua kei pong. A man tawh, a man lo tawh, lungsim ninsak ke. Pasian thu lah, sim masan ngei, thu ngen masan ngei cihte, Pasian sung khamuanna, lungmuanna cih khawng i neih. Tuate khong zuan lo in ah, Pasian phot sawm lo, Pasian tawh kiho sawm lo mawk in, tua dan tawh i om a leh pen a beisa i nuntakna sum lua ahih manin tunin i nuntakna a thakin ah kipuahpha ding hi hang. Jesu na neihna hangin lung sim nopna pen nang sung om ahih manin tunin a thakin phawk kik in cih pen tunin ah hong theisak nuam lai hi ing. Halleluiah. Jesu ihmu hithiatin ahi zongin Peter in hong phong in, hong thoh takteh Topa Jesu in thu pia ziau hi. Thu hong piak takteh bang ci hiam cih leh Lai Siangtho sungah dai khipkhep pah hi ci. Kammal khat hong genkhiat takteh huihpi tuihualte in a thu hong mang ziau hi. A thu mang lo pen ei mihingte hi zaw hi a. Lungnuamin om un, lau kei un hong ci ta leh lungkham veve hi hang eite. Huihpi tuihual nangawn in a thu mang hi ci nungzuite in. Hih pa pen kua hi mawk hiam? Huihpi tuihual nangawn a thu mang ta zen ci. Huihpi tuihualte in thu mang hi, ei mihingte in a thu mang lo zaw hi hang. Topa Jesu in hong vaikhak hi a sih man, vantung a kah man hong vaikhak khit kammalte ngaihsun kik ni. Note hong ompih tawntung ding hi ing. Lau ken, lungkham ken, den in sim kammalte bang ci hiam cih leh, zing ciang a ding na ma lungkham ken cihte hong gensa hi. A kamciam a muang a um khat i hih leh lungkham loh ding hi ziau lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang Pasian thu i manna zong hi pah hi, hih pen. I upna pen i manna hong hi pah hi lel hi. Lungkham kei un aw cih leh lungkham lo pah lel ding hi hang. Bang hang, aman hong kem mawk hi ve. Hong ompih ning a cih pen a kammal kikhel tuan lo. Hong lungkham kei vo ci-in ah hong ompih lo, hong taimansan hi lo. Hong ompih hi ven. Na lungkham lohna hang a hong kem hi ven. Tua ciang a, a thu mang ding hi hang, ute naute. Lungkham kei un hong cih leh lungkham lo pah ding hi hang. Huihpi tuihualte nangawn a thu mang uh hi. Halleluiah. Ka tawpna lam kuan ah den in tomno khat hong gen ning. Johan a lian 11 a neu 11na sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Lazarus a sih tak ciangin lawmpa ihmu zo hi, a phongin ka pai ding hi ci mawk hi. I ngaihsut kawmkawm ding ka deih pen bang hiam cih leh Jesu i lungnopna pen a ngaihsun kawmkawm ding hong deih hi. Tua pen na lungsung, na sungah om ahi maw? Ahi hang tua tel lo i khakha le ka cihna, Jesu i lungsim nopna a gen suk hi. Huihpi tuihual sungah zong a lungsim nuam ei. An nek le tui om lohna zong a lungsim nuam ei. Mi bangzah vak ding aman phamawhsak kei lua. Tua tungah kinga kei amah. Khuamial khuamui, lamet bei lamet bei lo kisai kei, aman phamawhsak kei. Huihpi tuihual phamawhsak kei. Tun a tawpna i lau mahmah ahi sihna hong pai hi. Sihna nangawn ah zong Lazarus sihna a zak takteh lawmpa ihmu zo hi. Ahi zongin a phongin ka pai ding hi ci. Tinin kong gen mah bangin a ihmu khat na hih leh hong kiphong thei. Jesu in a ihmu phong ding ci lel hi. Bang hang hiam cih leh amah pen thawhkikna hi. Man mi hingsak kik thei mawk ven. Sep theih lo nei lo hi mawk ven. Tua leh tua pa i lungsim nopna tunin a thakin phawk kik dih ni. Halleluiah. I Pasian in minthanna ngah ta hen. Na khempeuh a sem thei i Pasian in minthanna ngah ngiat ta hen. Johan 11 a neu 25na sungah, kei hong umte a si hangin thokik ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I upna, i muanna in hong lungnuamsak hi. I upna, i muanna in i lungsim nuamna hong telsak hi. I sunga i neih Jesu hong piak lungsim nuamna hong telsak hi mawk hi. Sihna nangawn, leitungah i lau pen sihna nangawn, i kah theihna, lungkham theihna, i it i ngaih pen khat hong nusia leh i lamet bei kei, amah om kei leh bang ci ding, amah om kei leh kei koi ci nuntak ding, i nu i pa om kei leh amah hong nusia leh i inn ah, i inn sungah i vaihawm lian pen hong om kei leh, koi ci mawk ding, koi ci kalsuan ding ci, i lamet bei tawpna pen, i kahna, i dah theihna, i lamet beina pen pen nangawn pan a nungtasak kik thei Pasian, tua i lungsim nopna pen tunin nang le kei i sungah om hi cih pen tunin Topa in a thakin hong telsak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Late 46 tang 10na ah i theihtheihsa, om hithiat inla Pasian ka hihna thei un. Halleluiah. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Pasian tate aw, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Pasian ka hihna thei un a cih ciangin bang hiam cih leh, vantung le leitung a piangsak pa, misite thosakin sisak thei in hingsak thei pa, leitung vantung kuamah dong lo a a bawl pa, mihing piansak ding nangawn kuamah dongdong lo a a piangsak thei pa, a nungtasak thei pa hi hang a ci nuam hi. Tua hong thei unla om hithiat un. Ihmu thei un tuihual lakah zong. Halleluiah. Bangbang piangta zong om thei un. Nek ding dawn ding a om lo kal nangawnin zong note tawmkhawm ka hih manin om thei lel un. Lunghimawh kei un, a ci hi mawk hi. Om hithiat inla Pasian ka hihna thei un, ci. Sawltak 12:6na sungah nungzuite nuntakna sung tomno khat en pak leng ka manna lam ning hi ta. James pen hong kithat hi. James hong sih khit a sawt lo in Peter zong thah ding hong deih hi. Kumpipan James a sihna hangin Judah mite lungdamna a theih takteh hih pa zong thongsuak hi ding, hih pa hong that leng maipha ngah ding ci hi. Mi maipha a muh nopna man. Peter thong sungah hong khia in a lang le langah thongcing mi galkapte tawh koih in hong koih takteh bang hiam cih hih Peter i lungnopna tun a gen nuam hi. Peter ihmu mawk ahi ve. Ei bang hi peuhmah leng ihmu lo ding, zan thapai tau kei ding, sak le khang kawm kei ding, a inn sungah ihmu thei mahmah lo ding hiam? Bang zing ciang si kha thei ding hi maw? Ama a kua kithat lai hiam cih leh James kithat. James khit ciang Peter kithat dia kiman hi ta. Mi nin cing lai, guai hong kicing loh zong maw? I galte thong sung hong kicing loh zong inn sungah thong hi kei. Ihmu thei lo, i kim a pam a zing ciang bang piang ding thei lo, ihmu thei lo cih pen hih pa i lungsim nopna ngaihsun leng a lunggulh hi. Peter pen ihmu mawk ahi ve. A ihmutna bang pan hong kitel hiam cih leh hih pa pen ei ihmut dan ding pen Kha Siangtho in lok. A lok ciang tho zo pan hi zen ahi ve. Haksatna tawh kingak loh dan maw? Ihmu thei lua hi zen ahi ve. Halleluiah. Guai ihmut theih dan ding haksatna mang. Kha Siangtho a lok takteh thotho philphial pan. Oh, thong sungah i lam thei hi mawk ahi ve. Haksatna sungah a nam lam Topan thei pan ding. Ihmu thei ding Topan hong deih hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh sihna ding i mai a om nangawn ah zong lungsim nopna i cih pen thong sungah na om man hi lo. Inn sungah na om man hi lo. Na lupna khan sungah na om man hi lo. Jesu sungah na om man a lungsim nopna pen sihna na mai a om hang lungsim nuam veve cih pen Pasian deih lungtang hi. Jesu na neih man a tua lungsim nopna pen Topan hong pia ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Sawltak 12 a neu 7na sungah tua pen vantung mi in ah lok mawk. Peter hong thotho. Ka nung hong zui, pai khia, pai khiat pi. Ute naute, phot ding a om hi mawk hi a. Halleluiah. Lungsim nopna tun a gen hi a. Ka tawpna khat gen lai ding. Sawltak Paul. Hih pa zong ka kung dong ka tai a ci hi. Haksat nang, sih nang vive tawh hi amah zong. Kiman thong tung zel, sawhkhia kiaukiau. Guai hih pa ading a nuntakna mahmah tomno no zong thei uh teh. Ngaihsun vive vua, lungnopna hong om na sa uh hiam? A hiang thong sung nangawn a tun ciang zong mi pen tha pia vive, lungdam un ci teitei cih kammal pen Jesu a neihna bek hi aw. Jesu a neihna bek hi. Tua leh ei zong a tawpna ah bangbang piangte Jesu ka neihna hang lungdam veve ing i cih theih ding tua lungtang hi ve aw Pasian a deih pen. Halleluiah. Halleluiah. Paul pen a nuntakna hong kikhel takteh Khristiante a bawl siasia a thatthat khat ahih manin nuntakna hong kikhel, lamkal hong kikhel takteh Pasian kamsang Ananias a cih pa in hih pa kikhel lam thei lo. Hong kikhel lam a theih loh takteh um zo lo hi. Pasian hih pa kiangah thu a gen hang, pai inla tua pa Saul min nei, tua pa thu va ngetsak in maw, tua dingah sawl hi. Ahi hang bang ci hiam cih leh hih pa pen na mite a susia in a pawlpite bawlsia kawikawi ding pa, tua dan a ampi thu tampi tak za ing. Hih pa pen tun zong amah pen lam ka, tun ah mi bawlsia ding mah a pai hi maw. Bangci a thauhkhan sa na dia lai na tua tawh a pai leuleu hi ta hi. Hi thei lo hi ci. Ahi hang Pasian in hua lamah a nasep pen hih pa na muhkhak lohpih man hi. Tunin a langkhatah Pasian bang sem khin hiam cih pen en mu nai lo hi hang. Tua hi ciangah Pasian in Paul uh pen tua munah na khel khin a, khuavak tawh na kap in a nuntakna kilamdang tan. Hih lamah negative lamah paipai khat pen positive lamah zaza kihei khin khat ahi hang, hih pan na muhpih lo ahih manin Pasian kammal a gen pen um zo pak lo hi. Tua ahih manin ah tuni nuntakna sung zong hamsatna bekbek mu kha ding hi hang. A langkhatah Pasian bang sem ding cih pen mukhol ding hi hang. Pasian bang bawlbawl khin cih pen tuni na mukhol ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian na tampi sem ding hi. Pasian na tampi sem ding hi cih pen muhkholh theih ding thupi hi. I mit tawh khanlawhna hi zong, i muhna ah bangmah kilamdanna om nai lo ahi phial zong, Pasian in bang sem hiam cih pen tuni-in ah i lungsim vaksak ding. Pasian a deihna bang hiam cih pen ngaihsun ding hi hang. Pasian a sep a khel om ding hi. Halleluiah. Pasian in na kilamdangsak khin ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim nopna, i lungsim nopna hi cih pen Jesu i neihna hang bekbek tawh a lungsim nuam dingte hi hang. Denin a patna kong gen mah bangin leitung in lungnopna hong pia thei lo hi. Bang hang hiam cih leh leitung in lungnopna nei lo hi piak ding. A neih loh hong pia thei lo ding hi. Hi ziau. Ka neih lohpi ken zong bangmah hong pia thei lo hi. Ahi hang Jesu in nei ahih manin hong pia hi. Jesu in nei ahih manin hong pia hi. Hong lungnopna hi hong ci bek hi lo hi. Mite hong piak lungnopna tawh kibang lo hi. Ci ngiat mawk hi. Leitung mihingte theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna ci hi. Tuni-in ah i sim masak Lai Siangtho Roma lian 8 a neu 11na sungah same Spirit, Pasian Kha, Pasian Kha Siangtho, Jesu sihna pan thokiksa Kha Siangtho nang le kei sungah zong hong om ahih manin i lau penpen sihna nangawn pan ni khat ni ciang a thokik dingte hi a. Tua ahih leh tuni-in leitungah i lungkham nang, i laupih ding, i lung i dipkuatpih ding bangmah om lo mawk hi. Sihna nangawn pan a nungtate hi a. Sihna a zo dingte hi hang. Jesu Khrist hangin na khempeuh a sem theite hi hang. Halleluiah. I biak Pasian minthanna ngah hen la, tuni-in online pan hi ta leh hih lai munah hong ngaite in i sunga lungsim nopna Pasian hong piak, Jesu i neihna hangin lungsim nopna pen a thakin ah Topa'n hong phawksak ta hen. Na phawk zawhna kilawm Pasian tawh hun tampi la in, Pasian hun tampi pen Pasian kammal mah lungngai ngai zaw in, tua lungsim nopna a thakin Topa Kha Siangtho in hong phawksak ngiat ta hen. Ka hun tua zah tawh a mansak hi ning. Hong pai phen un la, khen tuam a nei lo.